Session arlo pen MLA Akhil Gogoi aphan hong nangtoiplot. Dongkachingthu HS School along kangthum karne ajamek pamanpon. Honthe meme inut kanghu aso aphan kenep long. Non malom Assam Assembly along session ingni bomlo. Ason ason kachingvai dobom tanglo. Laso ajok sorkar atum keklem kedam along aning kangsamse ajok BJP MLA kali atum ke lam karbokdun lapen lamthe kepangjardun thap session arlo kai asonsi ahur nangchodutlo. Kaike session kangni ahut ta MLA Akhil Gogoi ke lamthe kachedandun along amen keklangver abanglo. Sorkar atum keklem kedam along aning kangsamse pulote kaike ta session arlo pati hurnu titi lamthe kachedandun abang. Lasonsi non malom kangni bom a-session along ta Akhil Gogoi ke lam kachedandun pakrudun hak titilo. Assam Assembly a-session along Deputy Speaker Doctor Numal Momin mei chari bom ahutsi hur nangcholo. Kaningje apor dodelang pu pen lam kaningje aret ajok Doctor Numal Momin abang Akhil Gogoi aphan tongsekot pen hong nangtoiplotlo. Akhil Gogoi jasemet BJP asorkar atum ke Assam along kedo alam kepavirji atum latum ke AP alam pen anparta English alam patherong lake BJP atum chokchepik hangjang pusi kejong pedopon. Athe school medium English kaselam lapji angreng ke lake Assam along kedo akhei alam ke phere meme pusi lamthe chepaklangpon. News Desk Report, Malong News. For 5 minutes. মই suspend him for 5 minutes. মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বিশেষকে, suspend. মই ভাবোঁ আজি যিসকল মানুহে সদন সকলোৰে যে তেওঁলোকৰ সন্তানসমূহক প্ৰাইভেট স্কুলত Go on record. Please conclude. মাননীয় সদস্য কৃষ্ণ কমল তাঁতী। দিয়া হৈছে, দিয়া হৈছে। 8 মিনিট দিয়া হ'ল। মাননীয় পাৰ হ'ল। 8 মিনিট পাৰ হৈছে। Please sit down. মাননীয় উপাধ্যক্ষ মহোদয়, আপুনি লিখি অনাখিনিত লেট হ'ব, আমি একচেপ্ট কৰিম। মাননীয় উপাধ্যক্ষ মহোদয়, মই Please sit down. তেনেকা নহয়। মই Please sit down. Please sit down. ক'ব বিচাৰোঁ যে মই Please, please sit down. আপোনাক মই টাইম দিয়া আছে বিশেষকৈ 8 মই মিনিট। চাহ বাগিচাৰ পৰা অহা এজন যুৱক আৰু মই চাহ বাগিচাত শিক্ষাৰ ক্ষেত্ৰত অকণমান মই ক'বলৈ বিচাৰিছোঁ। Please. Please sit down. আপোনাক 8 মিনিট টাইম দিয়া হৈছে, 5 মিনিটৰ জেগাত। তেনেকে নক'ব। মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। মাৰ্চেল, মই 5 মিনিটৰ কাৰণে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। Suspend him for 5 minutes. মই Suspend him for 5 minutes. মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বিশেষকে, Suspend. মই ভাবোঁ আজি যিসকল মানুহে সদন সকলোৰে যে তেওঁলোকৰ সন্তানসমূহক প্ৰাইভেট স্কুলত বিচাৰিছোঁ। মাৰ্চেল, মই 5 মিনিটৰ কাৰণে মই ক'ব বিচাৰিছোঁ। Suspend him for 5 minutes. মই Suspend him for 5 minutes. মই ক'ব বিচাৰিছোঁ যে বিশেষকে, Suspend. মই ভাবোঁ আজি যিসকল মানুহে সদন সকলোৰে যে তেওঁলোকৰ সন্তানসমূহক এওঁলোকে অসমীয়া জাতিৰ কলিজাত আক্ৰমণ কৰিছে। এওঁলোকে অসমীয়া ভাষাক অসমীয়া জাতিৰ পৰা আঁতৰাই লৈ যাব খুজিছে। আৰু এনেকৈ তেওঁলোকে অসমীয়া জাতিৰ যি জাতীয়তাবাদ, ভাষাভিত্তিক জাতীয়তাবাদ, তাৰ ঠাইত তেওঁলোকে ৰিলিজিয়াছ নেশ্যনেলিজিম বা ধৰ্মীয় ৰাষ্ট্ৰীয়তাবাদ আনিবৰ কাৰণে চেষ্টা কৰিছে। গতিকে মই অসমবাসী ৰাইজক ইয়াৰ বিৰুদ্ধে প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰিবৰ কাৰণে আৰু অসমৰ সকলো জাতীয় সংগঠনক ইয়াৰ বিৰুদ্ধে প্ৰতিবাদ সাব্যস্ত কৰিবৰ কাৰণে আহ্বান জনাইছোঁ। আজি স্পষ্ট ৰূপত বিজেপি চৰকাৰখনে ইংৰাজী মাধ্যমৰ পক্ষত অৱস্থান গ্ৰহণ কৰিলে আৰু অসমীয়া মাধ্যমৰ বিৰুদ্ধে সিদ্ধান্ত গ্ৰহণ কৰিলে। স্পষ্টকে কৈছিলোঁ যে ডাক্তৰ ৰণোজ পেগুক ইতিহাসে উইলিয়াম ৰবিনছন ৰূপে চিনাকি কৰি থাকিব। আৰু মই স্পষ্টকে কৈছিলোঁ যে বিজেপি দলটোক অসমৰ মানুহে ব্ৰিটিছ ৰূপে, ঔপনিৱেশিক ব্ৰিটিছ ৰূপে, কলনিয়েল ব্ৰিটিছ ৰূপে তেওঁলোকক মনত ৰাখিব, কাৰণ তেওঁলোকে মাতৃভাষাক লাঠ মাৰি অসমীয়া মাধ্যম ৰূপে পঢ়াবলৈ নিদি তেওঁলোকে মাতৃভাষাক লাঠ মাৰি এনেকৈ অসমৰ বিদ্যালয়ৰ পৰা খেদিব খুজিছে। মই নিজে আজি বিধানসভাৰ পৰা সদন ত্যাগ কৰি ওলাই আহিছোঁ আৰু মোৰ বক্তব্যটো খুব স্পষ্ট যে যিখন বিধানসভাত যিজন মন্ত্ৰীয়ে অসম বিধানসভাত যদি অসমীয়া ভাষাটো নপঢ়াওঁ, অসমীয়া মাধ্যমত নপঢ়াওঁ, ইংৰাজীতে পঢ়াম বুলি কয়, সেইখন বিধানসভাত সেই মন্ত্ৰীৰ সেই বিষয়টো শুনি থকাৰ কেতিয়াও প্ৰশ্নই উঠিব নোৱাৰে। সেইকাৰণে আপোনালোকে নিশ্চয় আজি গম পাইছে যে এবাৰ মোক এক্সপেল কৰি দিছে। আজি 5 মিনিটৰ Chiti niphai 19 arni Samelangso PS keparlo Demdakhat Dongkachingthu HS School along akimi lo charli ariso ejang atum aphan kangthum karni padopon. Bangso ajaimek along aluhi aman pen EM Richard Tokbi, Karbi Anglong Autonomous Council Chairman Raju Tisso, Longmirjeng College a Principal KSA Demdakhat aro ameiphu chunbang lapen Dongkachingthu HS School a Principal pen chenglok staff do-an atum sitame chetongdun. Dongkachingthu HS School along boys common room, girls common room lapen library along furniture haihui sitame akenangsot dolang. Laso ajok school a Principal ahin pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Richard Tokbi aphan pinpur alo pi pajirdun pen ingsamjin pen mei pechunpon. Dongmukak pen Danielson Timung report, Malong News. Kachingthu Higher Secondary School atum pen neliphan Chief Guest esam nangthanlo. Pen dak a-school kedo HSLC, 45% something, 46% longlo HSLC. Pen higher secondary non freshers ke penang an do 100, 101. So student atum kedo si ningchelo laso school ke campus ta mesen, lapen teaching staff ta nongkok ke dorlang. Kave sitame neliphan thekan pen ke neliphan dak memorandum nangpidun do, ne study lapen ne secretary atum pensi teaching work pen ke thekan akam kepachunji aphansi ne bor-i. Neli rurete itum kachinghon CEM Doctor Tuliram Ronghang alangli pensi awareness campaign kick off lo lapen launch lo lapen laso aphi an ke neli sudden visit, school visit bomlo lapen block wise lapen itum education a team atum dambomlo. Jate je kosonsi reformation aphan keklem pon thekji ma. Lapen ningchelo, netum a vision do, netum a mission do 2025. Within 5 years angbong itum something change will come up. Te sir, nangli Korkanthi area nangke visit pen la education awareness aputhak kosonsi result longpo la sir? Ne visit lo dak angbong pen. Penang an school visit lo, non teachers atum akam cheklem awareness dotanglo. Rong atok atok anu along sitame non education aputhak alam pen monit atum chethantanglo. Lapen school student organization atum, especially alangtum nangcherapdunlo, KSA pen chenglok, ASU, AAPSU pen chenglok atum nangcherapdun pen ajok school visit lo, then education system lo rong along nangtum media atum anta nangcherapdun vek nangpo. So education pen patangte itum paprang unpo. Thank you, sir. Chiti niphai 18 ajo, Borninja Sangtilangso arat ajo jirlo amek janghai abang ave. Pangthek thekthe kanghu atum do pu ajok, adon tinta amek cheharlek bop hai abang ave. Laso ajok hur chosai nangdolo. Aphi rong arat atum angthin chepathe pen chingrumsi komat atum ma puri tarliplo. Lapen jirlo porphai isi along honthe meme kanghu aso inut aphan neppon longlo. Kachingnang chek a-oso lake Kervin Rongpi pusi pangthekpon. A-oso arta lake ningkan 17 verlang. A-oso arong lake Upper Deigrum Lukhiram Rongphar arong pusi pangthekpon. Laso kachonghu asai keklemji aphan rong arlo nini nithom aphrang pen artingvung pusi rat atum pachinipon. Lapen laso a-oso inutvet kali, ajirpo atum banghini dolang pusi kachingnang chek a-oso chethanpon. Hanjalangso pen Rajib Sonongpi report, Malong News. Mentu bilang so planning keklem nangtum? Netum president an ajir ding dolang chiklo jon throksi ba. Plan ve ne isi ba ke ar. Kali. Te holo dak, ni jingla la phun kanghu ma abang lo. Komat abang nin ta lata netum party lo, seta hala belek aphun hala ladak pen lo netum chekak. Te tumi nangphan nangnep long ma nangnep longle? Nep longle. Ne ba nangkarju lo. Hala nupak ke-ot ke komat lo? Nupak ke-ot komat abang ne seta netum laso komat ne hem dam. Laso bangso ningve ke apor ke latum 10:30 baji aningve si nangve pusi, latum si pani atum nangchethan lo. Lasi la abang kecho abang ke baji 1. Baji 1 mek rang abang ke ason lo, kedo abang 12 baji an nang lo. Ke amek rang lo ke hem lapu harchi ya ta abang ke lo lason theklong ta. Alangso abang matha lo pai si lang kejun bon panghora lo he. Lang kejun bon pensi nangtin nang laso abang ta bang thu si det lo. Ke neli abang ta 1 baji lo, 12:30, 1 baji he ason neli prang lo. Anke light atur amo pakar ang jalo mane te misupo bon jalo chitin seroi lo he. Ma anke ranglo kali le ta ko alam so to chot ako neli dung an vang ju yalo. Ama anke neli ta kaphere ma anke light re on lo. Chelanglo so aphan ta suri dui chen si bang thom na mek jang. Ama anke so light barenda ta pakar laplo. Langlo ke jap isi, puhu isi, pu barenda na anke apen abel, apen hapen hai theklo kajalo. Ama neli ta kaphere lo. Osomar chingthurji, monit dung vang ham la ko neliphan. Pini nangviden na uta matha lo. Ani ta sahos chipilo he. Ma la alam kardom do-an na do porda pe hingthi pe. So porda pe si ingpu damlo. Kangpu dam pen anke theklok lo mati. Pak si lapu nangkeja ya lo. Ana thuki pu. Neli matha thekthedetlo ma vir nangkatlo ke. Hem pongrap na lapu la thek thiam iti bok het po lapusi. Hangraplo. Ting theng damraplo. Hem ating hang ke. Ke osomar aphan ta ko aphi nangchelanglo. Hang dong nanglo choklo thurlo ke osomar tang kaphere hem si hangjolo. Hangjo aphi bok terai dam arjulong he. Ingnar si kevang ma mati kopi ma ingnar kevang si le o mati. Ingnar lo bon pensi tienlo. Ke 10-15 minute aphi vanglo sok atum ta he. Ke laso so la kehang la. Bili ba hapu kehang dam ahut abang ke. Koso nangchirui lo pu haba jong pu thekthedetlo. Anke ari ta cho-odun lang neli mane ning thelo he sok atum ta. Pongrep na ta vanglo hapu pen na vanglo na kom lo ko ko jai. Ari ta la chonep ni ma cha kong kluk lo. Ko laso ta inut na sang room do tho ba he ni dam he. Hadak karju dam pen nangthan he. Tane ke inut vet si tin bomlo he. Ta non ma ke banghini si nangkelut pulo. Hala kanghu nang, nelitum hem nangkelut atum si nangkethan lo, lake nang longche abang. Kalang lo, mo het arju damlo, oso aphan neplo, pu arju dong si neli damlo. Asi chong, ato ne ni pon pelo, jam le. Laso oso aphan te kangbom chola mo de, ya mo cholo pajal he. Oh, te pajal. Mobile, mobile ke chelonglo mante? Mobile vang chelongle. Mobile vang chelongle. Mobile ke hala Harmon Teron ka-oso he. Hala hansi do, hala hansi do ya. Tangte labangso nangkelut ahut, nangli hem asor avekdet ma bang? Oh, hem asor ke abang ave pajal lo kachongdat. Oh, oh. Chiklo jonthom kilo. Oh. Tangte laso aputhak nanglitum laso oso aphan ke non ke police arideng sodai lo lasi kopine a-case lason kapabon do ma, ma ave? Case pabon do mane alam ke lason lo, la chuning ta laso oso ke a-case dotang lo. Pela mati ho. Alam ke majok ta chinilo mati. Anke laso oso ji pu ke amen ta chini ringti lo, la ta lalo. Lasi ako non ta ako lason lo nangkeklem. Nopak hai ta order di. Phere do mati plan ke majok ta. Hala kachonghu chot ta kali. Monit aphan order lasi laso oso aphan ke ining jangje ateng lo pote ari ma keng ma. Pathi lo le sitame inglokpet thengpet asonsi vi nangji pu lo. Sita la rong aso atum ta aso aphan lang po jinsu meme theklong mati di. Lasi majok ta ajat ta hai, lasi police than si bare bare ta thonam kok. Lasi non do abang ke laso oso aphan beng pusitame nangjok un-e pin an hedi. Laso nangsi binai ma pu. Nanglitum hadak police station along dam pen FIR pine ketok tekang lapuson do ma? Tok tekang lo. FIR pi tekang lo. Oh, tekang. Hala mobile la chelongle mati di. Laso mobile aputhak ta mane tekang lo application. Tangte ni nangli men lapen nangli rong chethan-ikji ma? Oh, neli men Jelina Tissopi pulo, neli rong amen ke Bordeka Timung arong. Lapen nangli hem asor amen chethan. Hem asor amen ke Dipin Timung. Pusi vanglo. Amatsi netum arong risomar atum duty patonlo. Lasi labangso duty paton pensi rong phunat patonlo, lapen rong lengnat patonlo. La group ni thakdaksi. Amatsi labangso kanghu api abang vanglo, amatsi nelitum abang rong risomar atum abang nepcheklo. Neli abang ke dodunde setame neli mek kejang thulo, setame neli ok karengno pen ajok amatsi neli pok keso amat setame neli halat boi. Amat laso alomso apor pen amatsi baji, der baji alom alomsi plangpo, laso alomsi nepcheklo, ajo der baji alom. Solom nep cheklo, amat neli hem an ke 2 baji apor nanglelo. Lasi gaonbura gaonbura pusi Rajesh Terang abang vangsi neliphan nangthurlo. Lasi nangli hem, nangli rong alongsi labangso kanghu pi nep cheklo. Nep cheklo apotsi nangli hem along le ajat seta chingvai matiklo pusi neli ahin pen chingvai dunlinlo. Lasi tuve chingvai lin pensi pidap apor an nelitum chingvai-et kadokave la political party lapen ke rong mukhiar, gaonbura, GB, nelitum SGB pen nelitum chingvailo, lapen ke BDP secretary Deborah Singnar alangliphan ta hangsi, alangli pensi pinelo KSA Boson Ingti alangli sitame dolo, lasi lapen ke LAMPS secretary Wilson Engleng alangli sitame dolo. Lasi nelitum dak chingvai lin sar pensi, len aphan thana aphan information pisi nelitum police arideng si hodai detlo. Jongsi la police arideng pen hodai det amat latum thang a-case ta pabon bedet amat lapu amat luthup lot pulote nanglitum ako lason thak akasiksak dothok di ma? Akasiksak ke lake thetan binong lo. Non kedamtang sitame alanglitum Lukhiram Rongphar arong pusi pu. La alanglitum sitame hadak kedo asorkari gaonbura atum sitame patumi dik nelitum meeting dolo. Laso meeting kedo arni sitame nelitum 15 tarik a-meeting dolo. Laso arni sitame sorkari gaonbura association me chingkilo. Sitame halaso dak police OC abang vang. Halaso ahut sitame hala Lukhiram Rongphar along SGB aphan sitame alangliphan arjulo. Lasi alanglitum chingkilo. Lasi nelitum lapuson dunai kasiksak dokoklo. Sitame police arideng hodai det aphi ke alanglitum lang peme nangji. Lapen a-risk chen peme nangji pulo, labangso non nangluthup lot. Lasi non dunai abang ke nanglu longledetji aphansi, neli ahin pen nelitum aningve akangsai along sitame nelitum kacherai pon abang ke rat pen cherai ponsi mane nanglu longlelo pusi nelitum ke puthiplo. Tangte tuve kenep longchek ke kopi koson pensi kenep longchek laso aphuthak nangli thanji ma? Asapso kachinidun la lo ho. Halapu la Langnirja pen lo ako Dehori Rongpi arong pen Joshua Rongpi pu ahem hadak damlo, hadak pen ako nangplung unthulo, lapen Langmili Majung Teron arong nat nangplung thulo. Ako Langmili Majung Teron arong klang-etlo pen ako pu vangthulo, ako Abraham hem pen, Abraham Singnar hem pen nangpla thulo, ako lapu pen arong la Antioch arong pen me vangthu amatsi ako pu nelitum Langtung Ingti arong alongsi longloklo. Laso kenep ponlong ahut arideng kopipi long ponlo? Laso ahut ke nelitum kenep ponlong ahut ke, laso ke perfume scent ekta do, lapen jamborong do, lapen jamborong lo gamusa epak do, lapen ke phone, nangkanghu aphone ekta do, lapen ke charger ekta do. Poisa pharo thom do. Laso menmen theklok ahut laso alogoria mane do ma mate anvet lo? La menmen ketheklong cheng. La menmen ketheklong cheng pen tame ladak nangkepla ke lain vet. Tangte latum angbong a-gang do pu ko-an ahok lo? A-gang do pu ke ladak nelitum arju, karju pater tok ahut ke nelitum statement hisap lo tema. Labangso karju pater tok ahut ke nelitum karju ke bang kethom dolang pusi nangthan le. Bang akhei, Mumchai akhei atum bang hini do, lapen ke Teron asangho inut do. Tangte nangli men la, lapen nangli rong lapen nangli arpu chethan nangji ma? Oh, neli men lake Kolom Sing Ingti, neli ladak Sangtilangso Sorkari Gaonbura area. Nanglitum kelang bom lake Malong News 24 into 7, hamphang apharman klardak abirta.